السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجاير تبغى جراتني سنين جدا أمس ديم زور تنت ديم يجورا والله نانة إسرت ديم بديم إسكا كنوا أمس أكم وني جل كباتي كواتك كواترتي ونانة الرجال تقولين ديم يجورا الحمد لله إسانس كنوا أكم أمس نجارتن كنا ربي نجارته لبو إساني براري جرا أكرمت جراني أكرمت شنكاشو جراني أكرمت كوبو جراني جورا حاكم اللي أكم نجارتن كنا حاكم اللي جسني ديجو مكانة توغرته ويتعارن إتقولك ديجا تفا كنا كبني بيتنا كمسين بيتنا سنة كنا فو أمان جد أن يكونوا إسيني ساعات تيس أكانوا مجد جورا أمس روزان وان كنا أكسي بيتني ديجا كانت تو يرو تكتك تقولك rakkoo agartee dhiiga malee waan biraa waan qabanii haa taatu ate yaanni akkanumatti jirre jechuudha. Namni yoo aadee dadhabeetiin hin jedhe agartee wafi maan agartee dadhabbiin agartee nama teessifti waan godhan tokko illee hin jiru jechuudha. Ammas inshaallah rabbiin keerii haa godhu isaan amma homaan jedhani akkanattu yoo ka jiraatu taate kunoo jiruu isaanii akkanumatti haa agartu inshaallah. ربو مجيرا نولي أغرتي أكنا نغرتي إن شاء الله هما ملتي ربو مجيرا جرو بساني كنو كنا ما فمو همان جد أنيو كأغرتي لالتي تمان كدي بطولي داتي متمكيتي هو سمو تيلي أغرتي إساني فيسيو كاچين كتيرا كوبرا كيسا عايز أسنقو برباد اللي أسباو دي دي جورا وما كنا أكما أغرتي فانا هادي تي أغرتي كرمتي جراني تنين جباد دوسي وان تاتي مرتيسا متمكيتي يا روزا مرتيسا متمكيتي جورا كانت الليلاتوس yoo ka jiraatu taate seeba jenna ammas ka namni fayyaa qabu kanatti ilaalu jechuudha kanuma ka dubbiin biraa jiru inshaallah rabbi keerii haa godhu isaanis ammaaf nama qabanii fayyanii jira soba homaan jedhan diini garuu waan fayyuun qabu ittoo ka'aa gaddeebaa guyyaa tokkoon akkanumatti agartee dhiiga isaanii cheekaa godhaatumaan laalaatumaan jiraanne jechuudha. أكرم أقول إسانس بانك يسوي رقم تجري إن شاء الله سبحان إسان لتعطوي جيجورا. تبيت مجيو روزا سنجرا غرو مار سفكات ديمي دبنا بيجورا. أكا مماي نجدي يو جرات أتو أغرتي وما أسباتا توري سرنا أغرتي بكتو كريتنا قد يوكين لبوتي أغرتي itti ufdadhabee mucattiitu lubbuun jirti ka jedhu agartee deemaa jira yoo lubbuun ka jiraate kan mannu laaltee dinqatee buttaate namni beekaa rafe kaasanis hin ka'uu jedha yoo akkas taate ani kun ammaa booda dadhabadde garra deemu tokko illee hin jiru akka feete simattu beeka jechuudha murtiin mata makeeti ani ammaan booda kun yaa mata oromoo wannaan jedhu tokko illee hin jiru dabree akka tasaan namni argee naa bilbilee lakkoofsa kee maxxansee jira yoo akka tasaan namni naa bilbile bakka isin jirtu dhaqee fudhachuu hin danda'a jechuudha. Saniin alatti garran deemu tokko illee hin jiru ilma namaa tokko gartee horii taatee nama hin barbaadani nama ni iyyafatanii namni kun beekaa awwaalamee yookiin beekaa awwaalanii waan irra ta'e isima beeka jechuudha irraa beekuu hin dandeenyu. Akkasitti rabbi keerii haa godhu kun isaanis homaan jedhanii wayyaa'anii jiranii. Inshaallah rabbi keerii haa godhu fayyanii jiranii homaan jedhu fayyaa noormaal osoo hin ta'initti homaan jedhan akka duraaniitiin akka karaa rifatan saniif hojjumaani jechuudha. أنا ما أقدر إساني تتقدر ربي الدعاء إسانه ما في ربي نقدر ربي أخي سمي جرا إسانه ما كان له إسنس جواد دعاء ما قدر في مره مجيون أكسينه ونجت سنة متي ربي نهم تور راح كم تكلتا تو إسينا قدرت تم دعاء تي رمان تاتو إن شاء الله ربي كيري هقول إسني جرا بتشوله كنا كم دعاء ما قدر أول نبراون نقول تو كنجرو إسني جرا دعاء ما قلنا في دعاء قلنا في ربي هذا كتير شنو هم الأطول هذا اللي يقولوا كان يكتين أقطع من كل يوم نقطع هم نقبوا نقطع والجو ده اللي قبوا ده ده لما لا يجي ولا في نقول أذان دعاء شيء ولا دعاء ما كنا قبل ربي هذا بركة شيء ما يخاف ربي هذا مو أبغى يجي كل أذان كإيه واللي قد ما ترى أي ترى إن الله يقطع وكذا دعاء شيء قولا رودا في يوم هذا اللي كانوا قاتل يكتين هم لا هم نقموا سمالة نكتهم لتينا نملال باي دعاء بشي قول دعاء ما ربي في أن دعاء شي قول أنا مولده نقول أذان قول نورك الأذان قول يسكت ما تكون ما تهين أجاهني نقول إنه دعاء شي قول أنا أيدين إذا ما دين نقول دعاء شي قول دعاء كذا كما شيء يعني
akkasuma kunoo ilmi dhageettii wanni daa'ima waan jiru akkanaati asuma deebiin lafiitii anillee azaan godhini riyoota illee azaan godhini asuma deebiin mul'adhu bullootii asuma deebi. ammaan booda dhiisee jiraani bakka wanni irra laaltaniif hin jiru qaata deema wallaahi kaanii bakka anis mataa kiyyaanoo rakkoon tokko narra ga'u kana nama gaamatti na dhukkubeetiin hin dhufe na dhukkubee jechuudhaan mataa kiyyaanoo fayyaa qabu kanaafuu ammaan booda barbaachuu isii kana rabbummaa naa barbaadu akka tasaa yoo kajennu taate malee garuu ilma namaa tokko qurxii beekanii du'eef jiraa hojjaan baafataniitiin agartee gatta'anii lubbuun teettuu hirriba hin qabnu nyaachuu dhuguu hin dandeenye haa ta'u malee waan goonu tokko hin qabnu jechuudha. Roozaa agartee rabbiin hamtuu irraa haa qabu. Jiraatee tumaan agartee asaa baatu gaafuma baate haa gaafa mul'atte haa mul'attu. Isiin maalirree wanni isiin jettu agartee dhugaadha ilmi namaa tokko yaani tokko hin jira jechuudha. Dubartiin takka eega bultii ijaarrattee ittiin jette waan takka yoo isiin rakkoo fi himattullee abbaaf haati achuma qaqqabdi mee ima obsii takka adduu bira jira. Mee ima obsi ima jiraadhu wayiitu jira. Sanis agartee nuti ammaan booda agartee yoo isiin kaas baatu taate fedhii isii jala deemu qofa malee wanni biraa wanni tokkollee hin jiru. Akkasitti jabaadhu as bahii yookaan jiraatu taate siin jedha yookiin aga umrii kennaa ana isaan dhiisaati aga umrii kee lubbuun na keessaa baatutti jechuudha. Nyaadhee dhugee gammadee akkitti jiraadhu tokkollee hin jiru. Kanaafuu akkasitti jabaa rabbiin agartee fayyaa sitti haa kennu bakkuma jiraattetti jiraattu yoo waan biraa kataatu taate. Yoo rabbiin na baase malee dararama keessa seenuu kenna nafu jechuudha maali ilmi namaa tokko isii tana dhiisiiti namni horimaa looyyoo nama jalaa badee agartee haga ijibbaata gaan tokkotti lubbuun nama teettu yoo gurra jiraadhaa isiniin jedhaa hordoftoota roozaatu isin marti keessanuu jechuudha wanni isaan kan akka godheef illee agartee isaanuma kanaayyuu laaltee migaraa laaftee asaanaatudha amma ofiisiin tunis isaaniif kana yoo argitee gaddeebitu taate homaan jedhanii wayyoo qoma lashii jedhanii bessan nagaa rakkoon qabu inshaallah ima jabaadhooti isiin jedhe murteessi atummaa murtee du'asitti murteessitus warra kee akaakai aadaa akkoote illee sima beeka lubbuu isaanii baraartullee sima beeka maalirree namni akkanatti daraaraan hin jiraatu jechuudha si dhabanii namni jiraatullee hin jiru akkasitti rabbi kee daa godhu isiin jedha jabaadhu.